Expulsé et cogné est à présent devenu ton nouveau métier. Videur, pour quelques ronds, quelques bifetons, tu joues les centurions, mais tu n'es qu'un fanfaron. Centurion, fanfaron, c'est en usant des poings que tu exclus les indésirables. Dans ton rond de présentation, tu joues les centurions, mais tu n'es qu'un fanfaron. Centurion, fanfaron. Pour entrer dans la boîte annoncée, une tenue de rigueur est exigée. Et comme c'est toi qui prends les décisions, tu joues encore les centurions. Mais tu n'es qu'un piètre fanfaron. Centurion, fanfaron. L'autre nuit, tu m'as cassé la gueule. Un grand coup de Satan, sans raison et sans discussion, parce que tu joues encore les centurions. Mais crois-moi, ce n'est pas comme cela qu'on le rentre au Panthéon. Centurion, fanfaron, non, jamais, oh non, jamais, tu n'auras ta place parmi les aigles, car un pirate de Cro-Magnon ne ressemblera jamais au sublime faucon. Videur, t'as placé là, debout, au garde à vous, au milieu de funestes peuplons. Videur, vidangeur, retire ton ceinturon, cesse de penser à la Légion ou au camp de concentration, et va manger ta boîte au ronron. Faux centurion, vrai fanfaron, ou roi des cons, mange ta boîte au ronron. Ceci est ton requiem. Amen.